Хас эмэ чаас буһан, оргуйан атыыга тахсарга кефир бэлэмнэнэр. Быйыл улуус үрдүнэн үүт былаана былырыыҥҥыттан араа-бараа, 7 тыһыынча 55 тонна. Күннээҕи үүппүт билигин 8 тоннаттан тахха буолла. Биһи түөрт объегынан билигин тута олоробут. Основной манна астанар. Бу Мугудай пищекомбинакка. Үрүҥ ас 10-тан тахса көрүҥэ, араас бырыһыаннаах чөчөгөй, суорат, йогурт нэһилиэнньэ баҕатын толорон сыллата ас арааһа элбиир. Утилизация барар диэн. Уже батыга барбат. Кистэл буолбатах, ас аһыйыыта баар суол. Онуоха атыылаһааччыга хаачыстыбалаах бородууксуйа тиийэрин туһугар СХПК иһинэн анал лаборатория үлэлиир. Күннэтэ аһы кытта үлэ условията кытта чинчийиллэр. Продукцияны көрөбүт, онно бу холобур смывтарбытын көрөбүт, ол аата туохпут помещенияларбыт ыраастарын, суохтарын көрөбүт, бу дьон кэтэ сылдьар таҥаһын көрөбүт. Ас комбинатын оборудованиета 2003 сыллаахтан үлэлиир. Бу кэм устата биллэ эргэрэн турар. Кэмниэ кэнэҕэс быйыл 18 мөлүйүөн үп тыырыллан күүстээх үлэ барыахтаах. Качество наһаа улахан ирдэбиллэр тураллар. Ол курдук, урукку курдук биһигини биир Роспотребнадзор эрэ көрбөт. Биһиги бэйэбит управление кытта көрөр. Ону таһынан нэһилиэнньэ бэйэтэ билигин ирдэбилэ сүрдээх күүһүрдэ. Үүт продукциятын оҥорон таһаарааччыларга оборудование эргэриитэ бэрт сытыы кыһалҕа буолан турар. Холобур, Амма тыа хаһаайыстыбатын кооперативэ эмиэ саҥаны туруорсар. 14 сылы быһа ремоннаммакка бу үлэлээн кэллэ 14 сыл. Онон билигин бары оборудование барыта эргэрдэ аҕай. Олох нэһиилэ үлэлии тураллар. Маныаха саҥардыыга тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин иһинэн анал программа үлэлиир. Быйылгы сылга федеральнай бюджеттэн 38 мөлүйүөн көрүллэн турар. Республика үбэ бүгүҥҥү күҥҥэ чопчулана илик. Холобур, ааспыт сыл сыыппаратын этэр буоллахха, тустаах субсидия көмө харчы көрүллэн республикаҕа үлэлиир 9 ас-үөл продукциятын оҥорон таһаарар кооперативтэргэ оборудование саҥардыллан турар. Мантан биирэ үүт ас киэнэ, ордуга буойуналар уонна эт комбинаттара. Руслана Максимова, Денис Попов, Илларион Федоров, Вести.